dunia, mat Aceh, karena Aceh milék bansa Aceh. Maka, ketika hana keujelasan singoh, people power akan bangkit untuk mengganyang banmandum kekuatan-kekuatan mafia nyan. Beuteupeue oleh Jakarta bahwa Aceh nyoe kon milék mafia nyan, tapi milék bansa Aceh. Nyoe tapeugah perhitungan kali nyoe sigoe. Nyoe maka meusaboh droe, wahai bansa lôn, bansigom dunia. Bék nyang na neucaci maki keu ureuëng nyang peubeuék seumangat. Wéh na neufitnah-fitnah keu ureuëng nyang teungoh peuék seumangat. Uroe nyoe neumeusaboh droe, Aceh kon ata Teungku Syeki, Aceh ata bansa Aceh uroe nyoe. Jadi bék ya peugah nyan TNI, adak kon TNI saban cit di Aceh. Adak beurangkasoe gubunur saban cit di Aceh. Adak beurangkasoe PJ saban cit di Aceh nyan. Tapi nyang jeuet keu masalah, nyoe mafia-mafia nyoe nyang mainkan, nyang membuat keadaan Aceh lagée nyoe. Jadi bék kapeugah musoh Jawa semata-mata. Nyoe keu musoh uroe nyoe pengkhianat-pengkhianat nyoe. Mafia-mafia nyoe keu nyang musoh paleng rayeuk uroe nyoe. Nyoe keu awak nyoe nyang meucuca. Awak nyoe keu nyang hadirkan uroe PJ dari TNI. Bék nyang som-som uroe nyoe. Syedara-syedara lôn bansa lôn. Nyoe brat that meungamok teuh takalon. Ya peugét rekayasa sepanjang masa. Göt, Teungku Muhammad Hanafiah, kru seumangat keu droeneuh. Lôn lakée meuáh ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Uroe nyoe neumeusaboh bansa lôn. Uroe nyoe peukong lam keukuatan rakyat, hana keukuatan laén nyang jeuet tabeugerak uroe nyoe. Tok keukuatan rakyat. Maka lôn serukan bansigom dunia, peubeudôh bansa uroe nyoe, peubeudôh bansa uroe nyoe, peubeudôh bansa uroe nyoe. Bék lé meupaké-meupaké sesama bansa uroe nyoe. Peubeudôh syedara lôn. Meunan cit lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, banmandum geutanyoe bansa Aceh bangkét uroe nyoe. Bak 6 uroe raya, meusaho dilée geutanyoe bak 6 uroe raya di Bireuen. Meusaho ilée bak 6 uroe raya, nyang meuwakili droe-droe nyoe, tameukalon-kalon dilée, baru tamupakat keumudian. Tamupakat keumudian peue harôh tapeugah, harôh tapeutrang, baik bak PJ, bak ureuëng kaba harôh peutrang bahwa uroe Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék mafia peutudôh nyan. Kon milék si Mualem, ya peugah Jakarta. Oh, kalau kami sudah pegang, nggak ada lagi rakyat-rakyat bangkit. Nggak ada lagi konflik-konflik. Kalau kami sudah pegang, nyan ya peugah. Na sakét. Ha? Ya cok péng awaknyan, ya mupuyak muya euforia awaknyan. Hana teurimong nyan. Keuneuk peutrang ngon singoh. Peue keu bisa bangkét, bisa konflik, bisa beureutoh beureueh lom. Nyoe deungon kalon nyoe. Nyoe bansa-bansa lôn, bansa gom nyoe. Nyoe ka emosi teuh peugah haba. Kareuna dibi haba keunoe keudeh dum bahwa awaknyan nyang po Aceh. Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan mafia of the United nyan. Ha? Jadi mafia of the United nyan nyang anggap keulompok nyan nyang mat Aceh uroe nyoe, peue nyang kheun awaknyan? Jeuet dihitamkan putéh, jeuet diputéh hitam. Nyan hana, awaknyan ka nikmat. Awaknyan pengkhianat, hana lé pengikut di Aceh. Nyang na awaknyan tok peudroe MN.